Horas, Majaha Buku Nabadia, Bibel, sian 5 Musa bindu paduahon. Dungi mamedu mahita jalan berdala tu halongonan di dalam laut tu laut arung songon naung pinabuan ni Jehovah hiat tu au gabe ita liati torser na niya leleng. Dungi Roma hata ni Jehovah tu au songonon. Nung asay leleng na hamu mangaliati toron mamedu mahamu dopak utara. Pabua ma tubang soon bulusom muna ma nuaing parbalohan ni hahamuna ima pinopar ni si Esau akana maringan di ser mabir manasida tagamon midahamu di baheni ikon ramotamuna si tutu dirimuna. Dang jadi masih sindir hamu marmusu dopa nasida ay anggo sian tano nasidai dang lehonok kutu hamu nanggo satorap ay nunga hulehon torser tu pinopar ni si Esau bahen partalian na. Ia si panganon ikon tu horomuna do sian nasida asa jadi hamu mangan tapian pe ikut horomuna do sian nasida asa jadi hamu minum. Ay nunga di pasu-pasu Jehovah di batam ho di saluhut ulaon ni tangamu. Ibana do manarihon ho saliling merdala di halongonan na bulonon. Nunga pola 40 tahun liling nasay di dongani Jehovah di batam do ho dang hurangan ho di manangaha. Jadi dong salpita bulu sahatai ima pinopar ni si Esau akan namaringat di ser di dalam laut tu adaran olat ni elat dohot son geber memidu hitam muse ubulus dalan tu halongonan Moab. Dungi romu sehatan ni Jehovah tu au dang jadi hagugutan Moab bahenomu jala dang jadi masih sidir hamu marmusu dopan nasida ayang gosiat tanona dang adong lehonoku bahen pertaliamu ay nunga hulehon artu pinopar ni silot bahen pertalian na. Angko dina robi hala eni maringa disi imasada bangso na bulon na torop jalan na marhuaso songon halak enak. Taretong nasida huhut tu halak repaim suang songon hala enak jadi digor halak Moab do nasida hala emi. Diseir pe maringa na do na julo halak hori gebero pinopar ni si Esau manuluk tano i. Jala siap nasida di bahen laos nasida maringat di si sikat na suang songon na binahen ni Israel tu tano pertalian na nilehon ni Jehovah tu nasida. Nuaing pe borhat mahamu jala taripari hamu sungai Jeret. Jadi ita taripari ma sungai Jeredi. Alay ang guliling na hita merdalan sian Kades Bernea. Sahat rodi na manaripari sungai Jeret hita. 32 taud do. Pai masun siap sadok suddu hala parmusu siap tonga-tonga ni parsarwani songon naung ni nuarihon ni Jehovah hiat tu nasida. Tole hu tangan ni Jehovah mangalo nasida laho maniapon nasida sian tonga-tonga ni parsarwani. Pai masun siap nasida. Jadi dung songon ni siap sudi hala parmusu mate tahe sian tonga-tonga ni bangsoi. Romu sehatan ni Jehovah tu au songonon. Ikon bolusomu sadarion parbalohan ni Moab mardonokon ar. Jadi jonok maho masih dolusan dohot amon dang jadi hagugutan nasida bahenomu jala dang jadi masih sidir hao marmusu dopa nasida. Ayang gosiatano ni hala amon dang adong lehonoko to bahen pertalianmu ay nung ngahulehon tano itu pinopar ni silot bahen pertalian na. Nang dua tita retong doi tu halak repaim ala halak repaim maringat di sina julu jadi di guar hala amon ma nasida halak samsumi. Ima sada bangso na bulun na torop jalan na marhuaso suang songon hala enak alay diredepot Jehovah do nasida dia dopan nasidai laos dionjar hala amon nasida gabi nasida maringat di si sikatna. Songon nong binahin ni Jehovah marhitis yan pinopar ni si Esau akan na maringat di ser uju siniapon na hala hori maradopon nasida asa nasida manuluk tanoi laos maringat di si sikat na rasirasa sederion. Suang songoni hala awi akan na maringat di sosor saharo di gaja gabiro hala kereta akan nong bukas sian kereta maniapon nasida laos maringat di si sikat na. Borhat mahamu merdala jala taripari hamu ma sungai Arnon ida ma nunga ahu pasau haton tu bagasan tangamunwa si Sihon raja sian Hesbon hala amori rap dohot tanona
puka hamu manulu tanona dohot marmusu dopa ibana. Apala sa derion maaw mamuka mangalehon roha hagudoro dohot biar midaho tu aka bangsona di toru ni sadok langiti molo sahat dibigyan nasida baritam ikon rayon jala rianon nasida maradopon ho dungi husuru maaka suruan sian halongonan kadermat manopat si sehon raja sian hasbon madok hata hadamion nian songonon ua luas maaw mamulu sian buatmu dalam nabulo doy hutonoku unang piao panimbil tu siamun manang tu habirang si panganoni ikon marpanuhor gadi sommo tuau asa manganau aek pesongoni ikon marpanuhor do lehonomu tuau asa minumokku asal mardalan pat au mamulu sian luatmu suang songoni nang binahen ni penyopar ni si Esau tuahu akan maringat di ser nang halak Moab akan maringat di Ar pai matolhas hutari parihami Jordan sahat tutano naong binasabasahon ni Jehovah di batanami tu hami. Alay dangolo si Sihon raja sian Hesbon mangaloas hita mamulu sian duat na ay nunga ditakangi Jehovah di batamu to dina jala di pajogal iya rohana ala naing pasahaton na ibana tu bagasat tanganmu songon na agdar sadarion. Dungi romaha tani Jehovah tuau idama nunga hupuka pasahaton si Sihon rap dohot tanona dia dopamu dibaheni puka hamuma manoluk tanona bahen pertalian muna dungi ruar masih Sihon majupakon hita tu jahas ibana dohot saddo bangsona naing marmusu alai di pasahat Jehovah di batatai ibana dia dopata gabe ita taluhon ibana rap dohot akka anakna dohot saddo bangsona jadi patu ma ita bahen ujui sudi hutana jala ita haropon ganup huta aka bawa paropuan doho danak nanggo sahalak dang teba ita loas. Holan pinahanita he ita laum tihita rodi tabat-taban sian huta akana ita papatu. Olat ni arur na martopihon sungai Arnod rodi huta akana martopihon sungai sahat rodi Gilead dang adong nang kosada huta na sota perpapatu hita di bahe tuguna tung saluhu na do di pasahat Jehovah di batatai tu bagasan tangata hola tu tano ni halamon dang jadi jumonok ho ro di sadok luat na martopihon sungai Jabok dohot huta akana di atas tor ro di sudi naung ni oraan ni Jehovah di batatai hian utima mauliate.